Tab tom ua koj ntaub los pog? Yog Hmoob hab mas. Li ntawd los. Hoom no zoo li zos Hmoob na yog phooj ywg. Hmoob na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, peb nyuam qhuav tuaj txog ntua ntawm lub huyện Sapa na. Hnub no hmoov zoo tshaj plaws thiab tuaj txog no es tshav ntuj kawg li. Qhov no na, qhov no yog qhov chaw tso tsheb na. Me nyuam kuj zoo siab tshaj plaws. Me nyuam mas, peb tso tsheb ntawm no tas peb mam li mus rau tim no na, ces mam li thaij ntxiv rau nej sawv daws saib. Peb twb npaj tas lawm, peb yuav mus lawm, peb yuav mus tim Kab Tsia lawm. Nab zoo nkauj tas ua si na, ces rov qab saib peb sawv daws na. Cua hlob tshaj plaws thiab. Cua hlob dhau li. Hlob tshaj plaws. No peb yuav mus zaum nram no tos tsheb na, caij lawv cov tsheb xwb na, yus cov tsheb ces tuaj txog no lawv tsis pub caij mus na. Peb nce lawv cov tsheb xe điện no. Peb mus no rau sab tid. Nqes lawm, ntawm no muaj ib lub chaw tso tsheb ntawm no thiab lauj. No rau sab nrad na. Neeg coob tshaj plaws thiab ntuj. Kov puas me tias tsam puas me. Tab tom mus, nqes mus rau no mam li yuav vé nram no thiab. Nce rau ntawm Kab Tsia mus na. Me nyuam haib kawg thiab nej saib, nej ntsia puas haib. Cổng chào chợ tình. Peb nkag mus no saib muaj dab tsi thiab yom. Tab tom ua koj ntaub los pog? Yog Hmoob hab mas. Li ntawd los. Nej cov paj ntaub los nej ua nkaus xwb puas yog? Cov paj ntaub no ua nkaus xwb thiab. Tus hlob tshaj li thiab. Peb tab tom yuav mus rau tom lub tsev no na. Lub tsev no yuav lệ phí ntawm no na. Tab tom nkag rau lub tsev no, saib tim no zoo tshaj plaws. Tab tom saib hais ib tug tus no na, tsis yog tus tus xav mus ua ntej mus ua qab rau tau na, ntawm no ces maj mam mus ua ke. Tau mus lawm, tab coob tshaj plaws, ces yog mus yuav vé tom no thiab, yog mus tau lawm. Neeg tab, neeg tos yuav vé coob tshaj plaws li no na. Lawv cov ib cov Hmoob lawv tseem tab tom hu cov neeg nkauj. Tim no na, tim nej pom no yog ob peb lub qhov muag yuav vé tim no na. Thaum kawg nej yuav vé tom no tas ces nej los hauv qhov no na, nqes no mus tej nrad na. Coob tshaj plaws. Twb nqes pem los txog no tab txog no tsis tshua ntev tshaj plaws thiab ces tsis tau. Cho em vào hình à? Đây. Đây, cho em gái, xinh gái này vào hình. Tau mus lauj, peb caug kuv ua. Coob tshaj plaws li. Qhov no nqes rau nrad, mam li mus thiab na. Rov qab los txog qhov no, txog nrad ces coob tshaj plaws thiab lauj. Rov qab tau mus lauj, cuag li ntaus mus khwv kab xwb lauj. No na, zaum no koj nyuam qhuav los txog theem wb na. 737 txheeb, ib tug neeg laus na. Ces peb tab tom nyob no. Cov no yog cov phij thib ob thib peb los tsis paub lawm na, tab los txog no ces ib pab nyob no tos thiab, tos pab nram no mus dhau rau mam mus na. Tab nej los txog theem no ces tuaj heeb na, qhov no muaj ib lub tsev tawm rooj nyob no ces los txog nkag ntawm tus yawg laus no mus na. Lawv no na. No na, mus no tsuj puag nrad, lem nrad rov qab los tod na, ua ib zag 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 li no. Tas li ntev ua luaj li. Coob tshaj plaws na, lawv lub nra nyob sab tom hauv tod na cov phooj ywg na. Ces peb thau peb mus sab tom no ces peb yeej caij, peb tom no nce roob ces ub na. Ces neeg coob dhau ces ib pliag rau txog tom lub tsheb tod peb mam li rov thaij rau nej saib. Yuav txog na cov phooj ywg na, laij txog kab kuv kum na, ces npaj siab nce tsheb tam sim no lawm. Peb los lub qhov rooj lawm, hlo hlo heev. No na, cua hlob tas tas li na. Cua hlob tas tas, cua hlob tas tas. Nkag tsheb lauj cov phooj ywg. Ntshai tshaj no mas, siab tshaj kuv tim no. Ua cas kuv plaws cov phooj ywg. Kuv tso nej ntsia sab hauv no. Siab tshaj plaws cov phooj ywg. Hauv no zoo li zos Hmoob na cov phooj ywg. Hmoob na. Hais rau puag nram hauv hav no. Siab tshaj plaws. Siab tiag tiag li qhov no na, siab tshaj plaws li. Ntsia li tom nej qhov pom no na, cov pob tsuas no mas yog nkaus li nyob rau Suav teb xwb ntag na, los roob los. Nqaim qhov no ib ntsis mam rov qab los ntawm no rau mus tsev na. No ces tsheb kwv mus kwv mus no kwv nqaim kwv nqaim xwb na. Nqaim tsis yeej mas yuav caij rov qab xwb na cov phooj ywg na. Tus twg yog mus tsis yeej ces zaum saum no caij rov qab xwb na. Ces peb nkag tuaj txog hauv no na. Zaum no ces mus ua si xwb na cov phooj ywg na. No es peb twb yuav ves puas sab tid es tuaj txog no ces peb mus ua si pem tej roob no xwb na. Tej chaw noj haus haus dej ub no xwb. No, no muaj ib lub thab, ib tsuas tom no na. Neeg coob tshaj, neeg coob tshaj thiab cua hlob tshaj li. Cua hlob dhau lawm. Nyob no, tuaj txog puag tim roob no na ces mam li thaij no mus rau lub nroog Xa Pa rau nej saib na. No, ua tid lawv lub nroog Xa Pa na, tim cov huab pw pw ntawd txij ntawd taus lub hav no los ncig rau pem no ces yog lub nroog Xa Pa na. Qhov no na cov phooj ywg, tom nraud no ces nej pom li lawv mus no, ces no rau pem roob pem na, ces no ntau puag pem roob pem tus chij na, pem tus chij ya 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 pem na. Qhov no nce roob zoo li teb chaws Suav lub Vaj Trưởng Thành na, Vạn Lý Trường Thành na. Nce no rau pem na, tab ib pliag tej zaum peb mam li mus pem na. Peb ua si ntawm no ib pliag rau mam li coj nej sawv daws nrog peb sawv daws peb mus ua si rau pem roob pem. No na, kuv tus me ntxhais mas zoo siab tshaj plaws thiab na, nto plaws no mas dhia puam cheej tsuas tsi xwb na. Nws tau tuaj ua si nws zoo siab tshaj thiab. No na cov phooj ywg, peb yuav nce qhov no tshoom rau pem na. Nce no tshoom. Tab cua hlob them, cua mas txias zias xwb mas, cuag nkaus yus kov tej txias xwb na. Ces toj tiag tiag thiab na. Tag nrho tej cua txias tshaj plaws. Cov tsev no nyob siab tshaj plaws thiab. Ntsia puag nram tej kwj ha xwb mas rhiab tag zog li thiab. No na cov phooj ywg na, peb nyob theem ob na. Ces nyob txog no ces muaj ib txoj kev nce no rau pem lub tuam, peb nce rau pem tus kos kaws pem ne. Ho yog tsis mus li ntawd no ces nej mus tsw tom no na, tom lawv tab lawv sawv sawv tim no na. Ces muaj ib txoj nqa taus caij no nqa rau pem hauv mas nej tig los nce rau pem tshaj roob pem na. Ces yog nej mus taus lawm mas nej vẫn phải yuav vé puas sab tim ib tuaj na. Ces yog tsis yuav vé lawm tuaj txog no ces yuav tsum tau nce ko taw raws txoj niam kev no nce rau pem roob na. Xyoo tshiab na cov phooj ywg na, yuav mus nkag ua tsuas mus kaus may mas kaus hmoov kaus txhua yam na, kom ua tau dab tsi. No ces tuaj thov koob hmoov ntawm no thiab na cov phooj ywg, thov koob thov hmoov, thov txhua yam, thov kom lub xyoo tshiab mus peb sawv daws tus twg kom txhob muaj mob muaj nkeeg. No na cov phooj ywg na, kuv nce tuaj txog puag pem no, qhov nej pom no ces nyob puag nram lub tsev dawb dawb no na, nram lub tsev dawb dawb no ne, peb caij cov tsheb tuaj txog nrad na, tuaj puag taw ces tuaj puag nrad, thaum no tsis peb ne, tuaj txog puag pem roob no na, ces zoo siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg na, nej twb caum caum wb hnub no, nej twb saib saib wb ces ua rau nej sawv daws kuj ntev ntev ces wb kuaj kuj ntev ntev na, ces kuv yuav kết thúc video nyob no na.